Hebreo Kapitulo 1. Kadagiti un-unana nga aldaw, nagsao ti Dios kadagiti kapuonantayo iti namin-adu a daras ken iti nadumaduma a wagas babaen kadagiti profeta. Ngem kadagitoy maudi nga aldaw, nagsao kadatayo babaen iti Anakna. Pinarsua ti Dios ti amin nga lubong babaen kenkuana, ket isu ti pinilina nga agtagikua kadagiti amin a banag. Ti Anak ti mangipakita iti dayag ti Dios. Isu ti napaypayso a ladawan ti kinadiosna. Isu pay ti mangtartariwidwid iti amin nga lubong babaen iti pannakabalin a saona. Kalpasan ti pananggun-odna ti pannakapakawan ti basol ti sangkataoan, nagtugaw sadi langit iti makannawan ti Kangatoan a Pannakabalin. Naaramid ti Anak a naturturay ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met ti nagan nga inted ti Dios ngem ti naganda. Awan a pulos dagiti angheles ti nangibagaan ti Dios, "Sika ti Anakko, ita nga aldaw, nagbalinak nga Amam." Awan met ti anghel a nangikarianna, "Siakto ti Amana ket isunto ti Anakko." Ngem kuna ti Dios idi dandanina ibaon ti inauna nga Anakna ditoy lubong, "Masapul nga agdaydayaw kenkuana dagiti amin nga angheles ti Dios." Daytoy ti kuna ti Dios no maipapan kadagiti angheles, "Pagbalinen ti Dios nga angin dagiti anghelesna. Pagbalinenna met a sumsumged nga apuy dagiti adipenna." Ngem no maipapan iti Anak, kunana daytoy, "Ti tronom, O Dios, agnanayon nga awan patinggana. Agturayka a sililinteg iti pagariam. Inayatmo ti kinalinteg ket ginuram ti kinadakes. Isut' gapuna a pinilinaka ti Dios, wen, ti Diosmo, ket linanaannaka iti rag-o. Inikkannaka iti dayaw a dakdakkel ngem ti intedna kadagiti kakaduam." Kunana pay, "Sika, Apo, ti nangparsua iti daga idi punganay, ket dagiti langit aramid dagiti imam. Mapukawdanto, ngem mataginayonka. Dumaandanto amin a kas pagan-anay. Kupinemto ida a kas iti kagay, ket masukatandanto a kas pagan-anay, ngem pulos a dika agbalbaliw, ket ti biagmo dinto agpatingga." Awan a pulos kadagiti angheles ti nagkunaan ti Dios iti kastoy, "Agtugawka ditoy makannawanko, agingga maparmekko dagiti kabusormo ket addada iti babaem." Siasino ngarud dagiti angheles? Espirituda nga agserserbi iti Dios, ket imbaonna ida a tumulong kadagiti umawat iti pannakaisalakan. Hebreo, Kapitulo 2. Rebbengtayo ngarud nga immutektekan a naimbag dagiti kinapudno a nangngegtayo, tapno saantayo a maiyaw-awan. Napatalged a napudno ti mensahe nga impakaammo dagiti angheles, ket siasinoman a mangsalungasing wenno nangsukir iti daytoy, inawatna ti tumutop a dusa. Kasanonto ngarud ti panaglisitayo no ditay ikankano daytoy a naindaklan a pannakaisalakan? Ti Apo a mismo ti immuna a nangipakaammo iti daytoy a pannakaisalakan. Dagiti nakangngeg kenkuana ti nangpatalged kadatayo a pudno daytoy. Kasta met nga inayon ti Dios ti pammaneknekna babaen kadagiti inaramidna a datdatlag ken nakaskasdaaw a pagilasinan ken kadagiti nadumaduma a kita ti milagro. Nagibunong pay kadagiti sagsagut ti Espiritu Santo kas mayannurot iti pagayatanna. Saan a dagiti angheles ti pagturayen ti Dios iti baro a lubong a sarsaritaenmi. Kas kuna ti maysa a paset ti Nasantoan a Surat, "Ania la unay aya ti tao, O Dios, ta silalagipka kenkuana, wenno ti anak ti tao ta ipategmo unay? Inaramidmo a nababbaba ngem dagiti angheles iti paagbiit a tiempo. Binalangatam iti dayag ken dayaw, ket pinagturaymo iti isuamin a banag." Nalawag ngarud nga awan a pulos ti nailaksid, ta naisao ditoy a pinagturay ti Dios ti tao kadagiti isuamin nga banag. Ngem saantayo met a makita nga iturayan ti tao dagiti amin nga bambanag. Makitatayo ketdi ni Jesus a naaramid a nababbaba ngem dagiti angheles iti apagbiit a tiempo, tapno babaen iti parabur ti Dios, mapadasanna ti matay a maipaay kadagiti amin nga tattao. Makitatayo a nabalangatan ita iti dayag ken dayaw gapu iti sinagabana a patay. Rumbeng la unay ti inaramid ti Dios a namarsua ken manariwidwid iti amin nga bambanag. Pinagbalinna a naan-anay ni Jesus babaen iti panagsagaba tapno iramanna dagiti adu nga annak iti dayagna. Ta ni Jesus ti mangidalan kadakuada iti pannakaisalakan. Dalusanna dagiti tattao iti basolda, ket isu ken dagiti nadalusan maymaysa ti Amada. Isut' gapuna a saan a mabain ni Jesus a mangawag a kakabsatna ida. Ket kunana, "Ipakaammokanto kadagiti kakabsatko, O Dios. Idaydayawkanto iti imatang ti gimong." Kunana pay, "Agtalekakto kenkuana." Ket kunana manen, "Adtoyak ken dagiti annak nga inted ti Dios kaniak." Yantangay ta tattao dagitoy nga annak. Kas awagna kadakuada, nagbalin met ni Jesus a tao a kas kadakuada ket nakiraman iti kinataoda. Inaramidna daytoy tapno babaen iti ipapatayna, pukawenna ti Diablo nga adda pannakabalinna ken ni patay. Ket wayawayaanna dagiti amin a natagabo iti amin a panagbiagda gapu iti butengda ken patay. Ta nalawag a saan nga dagiti angheles ti tulonganna, no di ket dagiti kaputotan ni Abraham. Ngarud, masapul a pudpudno a maipada kadagiti kakabsatna tapno agbalin a napudno ken naasi a Kangatoan a Padi iti panagserbina iti Dios. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basol ti tao. Ita, matulonganna dagiti masulisog, agsipud ta isu a mismo nasulisog ken nagsagaba. Hebreo, Kapitulo 3. Isut' gapuna, kakabsatko a napili, dakayo nga inayaban met ti Dios, panunotenyo ni Jesus nga imbaon ti Dios ken agakem a Kangatoan a Padi ti pammatitayo. Kas iti kinapudno ni Moises kadagiti tattao ti Dios, napudno met ni Jesus iti nagdutok kenkuana a mangakem iti daytoy. Dakdakkel ti dayaw ti mangbangon iti balay ngem ti mismo a balay. Kasta met a maikari ni Jesus iti dakdakkel a dayaw ngem ni Moises. Agpayso nga adda mangbangon iti tunggal balay, ngem ti Dios ti nangbangon kadagiti amin. Napudno ni Moises iti trabahona a kas agserserbi iti entero a balay ti Dios. Nagsao iti maipapan kadagiti bambanag nga impakaammo ti Dios iti masakbayan. Ngem napudno ni Cristo a kas Anak a mangaywan iti balay ti Dios. Datayo ti balay ti Dios no agtalinaedtayo a natured ken natalged iti namnamatayo. Ngarud, kas kuna ti Espiritu Santo, "Ita nga aldaw, no mangngegyo ti timek ti Dios, dikay agsuksukir a kas kadagidi kapuonanyo. Dida tinungpal ti bilinna kadakuada iti daydi tiempo a sinuotda idiay let-ang." "Sinuotdak sadiay dagiti ammayo," kuna ti Dios, "uray nakitada ti inaramidko iti 40 a tawen. Isut' gapuna a nagpungtotak kadagidiay a tattao, ket kinunak, 'Naglikudandak ket dida tinungpal dagiti bilinko.' Nagpungtotak ket insapatak. Pulos a didanto sumrek iti daga a pangtedak kadakuada iti panaginana." Kakabsatko iti pammati, agannadkayo tapno awan kadakayo ti agbalin a dakes ken awanan iti pammati ket laksidenna ti sibibiag a Dios. Agtitinnulongkayo koma iti inaldaw bayat ti kaadda ti tiempo a makuna nga "Ita nga aldaw," tapno awan ti maallilaw kadakayo babaen iti basol ket agbalin a nasukir. Ta kaduanatayo ni Cristo no la ket agtalinaedtayo a natibker iti panagtalek kas naipakita idi damo a namatitayo. Kastoy ti kuna ti Nasantoan a Surat, "Ita nga aldaw, no mangngegyo ti timek ti Dios, dikay agsuksukir kas iti inaramid dagidi kapuonanyo." Siasino dagiti nakangngeg iti timek ti Dios ken bimmusor kenkuana? Isuda amin nga impanaw ni Moises idiay Egipto. Siasino dagiti nagpungtotan ti Dios iti uneg ti 40 a tawen? Dagiti tattao a nagbasol, isuda a napasag idiay let-ang. Siasino dagiti nangisapataan ti Dios a dida makasrek a pulos iti daga a pangitedanna kadakuada iti inana? Dagiti bimmusor kenkuana. Makitatayo ngarud a dida nakastrek agsipud ta dida namati. Hebreo, Kapitulo 4. Yantangay ta kari ti Dios, makasrektayo a makipaginana kenkuana. Agbutengtayo ngarud tapno awan masarakan kadatayo a di makasrek iti dayta a panaginana. Ta nangngegtayo met ti naimbag nga damag a kas kadakuada. Wen, nangngegda ti mensahe ngem awan imbag nga intedna kadakuada agsipud ta dida namati iti nangngegda. Datayo ngarud a mamati ti sumrek iti panaginana nga inkari ti Dios, kas iti kinunana, "Nagpungtotak ket insapatak. Pulos a didanto sumrek iti daga a pangtedak kadakuada iti panaginana." Kinunana daytoy, uray no nalpasen dagiti aramidna manipud panangparsuana iti lubong. Ta kuna ti maysa a paset ti Nasantoan a Surat maipapan iti maikapito nga aldaw, "Naginana ti Dios kadagiti amin nga inaramidna iti maikapito nga aldaw." Kunana pay, "Pulos a didanto sumrek iti dayta a daga a pangtedak koma kadakuada iti panaginana." Saan a nakasrek a makipaginana iti Dios dagiti immuna a nakangngeg iti naimbag a damag, agsipud ta dida namati. Nupay kasta, adda dagiti mapalubosan a sumrek. Mapaneknekan daytoy gapu iti panangikeddeng ti Dios iti sabali nga aldaw a makuna, "Ita nga aldaw," kalpasan ti adu a tawen. Dinakamatna daytoy idi nagsao babaen ken ni David, kas masarakan iti nasao a paset ti Nasantoan a Surat. "Ita nga aldaw, no mangngegyo ti timek ti Dios, dikay agsuksukir." No indalan ni Josue dagiti Israelita iti panaginana nga inkari ti Dios, saan koma nakasapulan a nagsao ti Dios maipapan iti sabali nga aldaw. Ngarud, adda pay panaginana a maipaay kadagiti tattao ti Dios, a kas iti panaginana ti Dios iti maikapito nga aldaw. Ta siasinoman a sumrek iti daytoy a panaginana kas inkari ti Dios, aginana met kadagiti aramidna a kas iti inaramid ti Dios. Masapul nga ikagumaantayo ti makagteng iti dayta a panaginana tapno awan ti uray maysa kadatayo a mapaay a kas kadakuada gapu iti kaawan ti pammatida. Sibibiag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngem ti uray ania a kampilan nga agsinumbangir ti tademna. Kabaelanna a salputen ti pagsabatan ti kararua ken ti espiritu, ti nagsusuopan ti tulang ken pata. Ukomenna dagiti tarigagay ken panpanunot ti tao. Awan ti naparsua a mailinged iti Dios. Sipapanayag amin iti imatangna, ket masapul nga ilawlawagtayo iti Dios ti amin nga inaramidtayo. Salimetmettantayo ngarud a sititibker ti pammatitayo, ta addaantayo iti naindaklan a Kangatoan a Padi a limmasat kadagiti langit ken simrek iti ayan ti Dios. ni Jesus nga Anak ti Dios. Maawatan ti Kangatoan a Padi nga agserserbi kadatayo ti kinakapuytayo. Kas kadatayo, napadas iti amin a kita ti sulisog, ngem saan a nagbasol. Ditayo koma ngarud bumdeng nga umasideg iti trono ti Dios a pagtaudan ti parabur. Sadiay, magun-odtayto ti panangaasi ti Dios ket masarakantayo ti parabur a tumulongto kadatayo iti tiempo a kasapulantayo. Hebreo, Kapitulo 5. Mapili ti tunggal Kangatoan a Padi kadagiti kailianna ket matudingan nga agserbi iti Dios iti nagan dagiti tattao tapno idatagna dagiti sagsagut ken sakrifisio gapu kadagiti basbasol. Yantangay ta adda met pagkapuyanna, naanus kadagiti agaramid iti dakes gapu ta dida ammo a dakes ti ar-aramidenda. Gapu ta nakapuy, masapul nga mangipaay kadagiti datdaton, saan laeng a gapu kadagiti basbasol dagiti tattao, no di ket gapu met iti basolna. Awan ti mangdutok iti bagina a Kangatoan a Padi. Ti laeng Dios ti makabalin kas iti panangdutokna ken ni Aaron. Kasta met a saan a dinutokan ni Cristo ti bagina a Kangatoan a Padi. Kinuna ketdi ti Dios kenkuana, "Sika ti Anakko, ita nga aldaw, nagbalinak nga Amam." Kinunana pay iti sabali nga paset, "Padika nga agnanayon a kas iti kinapadi ni Melkisedek a padi." Bayat ti panagbiag ni Jesus ditoy daga, inyikkis ken insangitna ti nagkararag ken nagdawat iti Dios a makaisalakan kenkuana iti patay. Impangag ti Dios agsipud ta nagtulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no Anak ti Dios, nasursurona ti agtulnog babaen kadagiti sinagabana. Idi naaramidanan ti panggepna, nagbalin a pakaisalakanan nga agnanayon dagiti agtulnog kenkuana. Ket dinutokan ti Dios a Kangatoan a Padi a kas ken ni Melkisedek. Adu ti maibagami maipapan iti daytoy a banag. Ngem saan a nalaka nga ilawlawag kadakayo agsipud ta kasapulanyo ti adu a tiempo sakbay a maawatanyo ti kaipapananna. Adun ti limmabas a panawen ket rebbengna koma metten a dakayo ti mangisuro. Ngem saan met, ta masapulyo pay laeng ti sabali a mangisuro manen kadakayo kadagiti nasken a sursuroenyo maipapan iti sao ti Dios. Imbes koma a ti taraon ti nataengan ti kanenyo, saan ta gatas pay laeng ti masapul nga inumenyo. Siasinoman a gatas ti pagbibiagna, ubing pay laeng a dina ammo ti pagdumaan ti naimbag ken dakes. Iti sabali a bangir, ti natangken a taraon agpaay kadagiti nataengan. Isuda a nasursuroan a mangaramat kadagiti panunotda a mamaglasin iti naimbag ken dakes. Hebreo, Kapitulo 6. Ngarud, umaddangtayo iti nangatngato a tukad ti sursuro ni Cristo, ket ditayo pagsasaritaan manen dagiti umuna a pannursuro maipapan ken ni Cristo. Ditay agsubli manen iti nagrugiantayo a sursuro. Kayatna a sawen, ti panangtalikudtayo kadagiti ubbaw nga aramid ken panamatitayo iti Dios. Pannursuro maipapan iti buniag ken ti seremonia ti panangipatay iti ima, ti panagungar dagiti natay, ken ti agnanayon a pannakaukom. Wen, umaddangtayo ket aramidentayo daytoy no tulongannatayo ti Dios. Saanen a mapagbabawi dagiti sinmina iti pammati tapno agsublida manen. Addada idin iti silaw ti Dios. Linak-amda ti nailangitan a sagut. Inawatda ti pannakabagida iti Espiritu Santo. Manipud iti padasda, natakuatanda a naimbag ti sao ti Dios ket nariknada ti pannakabalin ti mapasungad a panawen. Kalpasanna, simminada iti pammati. Pulos a saandan a mapagsubli tapno agbabawida manen. Gapu ta arigna nga ilanlansada manen iti krus ti Anak ti Dios, ken ibabainda iti imatang dagiti tattao. Paraburan ti Dios ti daga a mangsagepsep iti tudo a masansan nga agtinnag ken mangpatubo kadagiti mulmula a pagtaudan iti taraon kadagiti pakaipaayanna. Ngem no agtubo dagiti sisiitan ken barsanga iti dayta a daga, awan serserbina ket awan duadua nga ilunod ti Dios. Dadaelento ti apuy. Uray no kastoy ti kunami, patgenmi a gagayyem, saankami a madanagan kadakayo. Ammomi ngamin a nasayaat ti kasasaadyo ket mangnamnamakam iti pannakaisalakanyo. Nalinteg ti Dios. Dinanto lipaten ti aramidyo. Kayatna a sawen, ti ayat nga impaayyo kenkuana babaen iti panangtulongyo ken ti panangtultulongyo pay laeng kadagiti kakabsatyo iti pammati. Tarigagayanmi nga ituloy ti tunggal maysa kadakayo ti sigud a rigtana agingga iti panungpalan, tapno magun-odyo ti namnamaenyo. Dimi kayat nga agbalinkayo a nasadut. Kayatmi ketdi a tuladenyo dagiti namati ken nagan-anus ket inawatda ti inkari ti Dios. Idi nagkari ti Dios ken ni Abraham, insapatana a tungpalenna ti karina. Yantangay ta awan ti nangatngato a pannakabalin ngem isu, inaramatna ti bukodna a nagan iti dayta a sapata. Kinunana, "Ikarik a bendisionankanto, ket paaduekto ti kaputotam." Naawat ni Abraham ti inkari ti Dios gapu ta nagur-uray a siaanus. No agsapata ti tao, aramatenna ti nagan ti natantan-ok ngem isu, ket dayta a sapata ti mangrisut iti amin a pagsusuppiatan. Agsipud ta kayat ti Dios nga ipakita a silalawag kadagiti umawat iti karina a dina baliwan ti panggepna, pinatalgedanna ti kari babaen iti panagsapatana. Saan nga agbalbaliw dagitoy dua, ti kari ti Dios ken ti sapatana. Gapu kadagitoy, dinatayo mabalin nga ulboden ti Dios. Isut' gapuna a datayo nga agkamang kenkuana, mapapigsatayo nga agtalinaed a natibker iti namnama nga adda iti masangoanantayo. Adda kadatayo daytoy a namnama a kas angkla ti kararua. Natalged ken natibker daytoy a namnama, ket sumrek iti kurtina iti nailangitan a Templo agingga iti akin-uneg a santuario. Tapno matulongannatayo, immun-una ni Jesus ngem datayo a simrek sadiay agsipud ta nagbalin a Kangatoan a Padi iti agnanayon a kas ken ni Melkisedec a padi. Hebreo, Kapitulo 7. Ari idiay Salem daytoy a Melkisedec ken maysa a padi a nagserbi iti Dios a Kangatoan. Idi aggapu ni Abraham iti paggugubatan a nangparmekanna iti uppat nga ari, sinabat ni Melkisedec sana inkararagan a bendisionan koma ti Dios. Inted ni Abraham kenkuana ti apagkapullo ti amin a sinamsamna. Ari ti kinalinteg ti kayatna a sawen ti nagan a Melkisedec. Ari ti kappia ti kayatna pay a sawen gapu ta ni Melkisedec ti ari ti Salem. Awan ti naisurat a maipapan iti kinasiasino dagiti naganak kenkuana wenno kapuonanna. Awan met pakakitaan no kaano ti pannakayanak wenno ipapatayna. Mayarig ni Melkisedec iti Anak ti Dios, agtalinaed a padi iti agnanayon. Makitayo ngarud no kasano ti kangato ti saad ni Melkisedec. Inted kenkuana ni Abraham nga ama ti nasiontayo ti apagkapullo ti amin a nasamsamna iti gubat. Ket kas sagudayen ti Linteg, naibilin kadagiti papadi a nagtaud iti kaputotan ni Levi nga awatenda a kas daton ti apagkapullo nga aggapu kadagiti tattao ti Israel, kayatna a sawen, kadagiti kailianda met laeng uray no kaputotan met ida ni Abraham. Saan a nagtaud ni Melkisedec iti kaputotan ni Levi, ngem inawatna ti apagkapullo ken ni Abraham. Inkarkararaganna pay a mabendisionan koma daytoy a tao a nagkarian ti Dios. Di pagduaduaan a nangatngato ti mangbendision ngem ti mabendisionan. Iti biang dagiti papadi, dagiti tattao a matayto iti kamaudianan ti umawat iti apagkapullo. Ngem iti biang ni Melkisedec, ti sibibiag ket isu ti umawat iti apagkapullo a kas kuna ti Nasantoan a Surat. Mabalin pay a kuna nga idi inted ni Abraham ti apagkapullo, nangted met ni Levi a naibilin kadagiti kaputotanna nga awatenda met ti apagkapullo. Ta saan pay a naiyanak idi ni Levi, no di ket, kastay kunadan, adda pay laeng iti bagi ni Abraham a kapuonanna idi sabaten ni Melkisedec. Adda nasken nga akem dagiti papadi a Levita kas sagudayen ti Linteg a naipaulog nga anuroten dagiti Israelita. Ita, no nagun-od ti awan pagkuranganna babaen iti kinapadi dagiti Levita, saan koman a kasapulan ti sabali a padi a kas ken ni Melkisedec, a saan a padi a nagtaud iti kaputotan ni Aaron. No agbaliw ti kapuonan dagiti papadi, masapul met a mabaliwan ti Linteg. Nagtaud iti sabali a tribu ti Apotayo ket awan ti uray maysa a katribuanna ti nagserbi a kas padi. Nalawag a nagtaud ni Apotayo iti tribu ni Juda, ket awan ti nadakamat ni Moises maipapan iti daytoy a tribu idi nagsao maipapan kadagiti papadi. Nalawlawag pay a makita daytoy iti kaadda ti sabali a padi a kas ken ni Melkisedec. Nagbalin a padi babaen ti pannakabalin ti biag nga awan patinggana, saan a babaen iti paglintegan maipapan iti panagtaud iti maysa a kapuonan. Ta kuna ti Nasantoan a Surat, "Padika nga agnanayon a kas iti kinapadi ni Melkisedec." Naiwaksi ngarud daydi daan a sagudayen gapu ta agkurang ken awan serserbina. Ta awan ti inaramid ti Linteg a nagbalin a naan-anay. Ket ita, naited kadatayo ti nasaysayaat a namnama a mangyasideg kadatayo iti Dios. Saan la a dayta, adda pay sapata ti Dios. Awan ti kasta a sapata idi nagpadi dagiti sabsabali. Ngem idi nagbalin ni Jesus a padi, insapata ti Dios. "Siak nga Apo Dios, insapatak, ket dinto agbaliw ti panunotko. Padika nga agnanayon." Daytoy ngarud ti namagbalin ken ni Jesus a mamatalged iti nasaysayaat a tulag. Adda pay sabali a paggiddiatan. Adu dagiti papadi a nagsasaruno a nadutokan, ngem natayda ket dida nagtalinaed iti saadda. Ngem sibibiag nga agnanayon ni Jesus, ket saan nga agsardeng ti panagserbina a kas padi. Isut' gapuna a kabaelanna nga isalakan dagiti umasideg iti Dios babaen kenkuana, agsipud ta agbiag nga agnanayon a mangibabaet kadakuada iti Dios. Ngarud, ni Jesus ti Kangatoan a Padi makaaramid iti amin a kasapulantayo. Nasantoan, awan tulaw wenno basolna. Naisina kadagiti managbasol ket naipangato sadi langit. Saan a kas kadagiti dadduma a kangatoan a papadi a masapul nga inaldaw a mangipaay iti daton a maigapu, umuna, iti bukodna a basol, ket kalpasanna, maipuon met kadagiti basol dagiti tattao. Naminsan a nangidaton ni Jesus ket daytoy para iti agnanayon idi indatonna a mismo ti bagina iti Dios. Kas mayannurot iti Linteg ni Moises, adda dagiti natudingan nga agbalin a nangato a padi. Uray no adda pakapilawanda, ngem babaen iti kari a sinapataan ti Dios a naud-udi nga immay ngem ti Linteg, natudingan ti Anak, isu a naaramid nga awan pakapilawanna iti agnanayon. Hebreo Kapitulo 8. Daytoy ti kayatmi a sawen: Adda kastoy a Kangatoan a Paditayo a situtugaw iti makannawan ti trono ti Natan-ok nga Ari sadi langit. Agserserbi kas Kangatoan a Padi iti Kasasantoan a Disso. Kayatna a sawen, ti napudpudno a tabernakulo a binangon ti Apo, saan a ti tao. Natudingan ti tunggal Kangatoan a Padi tapno idatagna dagiti sagut ken sakrifisio iti Dios. Isut' gapuna a masapul nga adda met idaton daytoy Kangatoan a Paditayo. No adda koma ditoy daga, saanen a masapul nga agpadi. Ta adda metten dagiti papadi a mangidaton kadagiti sagsagut kas mayannurot iti Linteg. Ti trabahoda kas padi ket umasping ngem aniniwan laeng ti adda sadi langit. Kasta met idi ken ni Moises. Idi rugianna a bangonen ti tabernakulo, imbilin ti Dios kenkuana, "Kitaem a naimbag a maaramid amin a kas iti naipakita kenka idiay bantay." Ngem ita, naikkan ni Jesus iti trabaho a nasaysayaat ngem ti trabaho dagiti papadi. Kasta met a nasaysayaat ti baro a tulag nga insayangkatna iti nagbaetan ti Dios ken dagiti tattao. Nasaysayaat daytoy ngem ti immuna gapu ta inkari ti Dios nga agsagrap dagiti tattao kadagiti nasaysayaat a banag. Adda pakapilawan daydi immuna a tulag, isu a kasapulan a maaramid ti maikadua. Ngamin, nasarakan ti Dios nga adda pagkurangan dagiti tattaona idi kunana, "Dumtengto dagiti aldaw, kuna ti Apo, a mangaramidak iti baro a tulag iti Israel ken Juda. Saan a kas iti tulag nga inaramidko kadagiti kapuonanda iti daydi nga aldaw a panangiruarko kadakuada idiay Egipto. Saanda a sinalimetmetan ti nagtutulaganmi. Isut' gapuna a binaybay-ak ida, kuna ti Apo. Daytoy ti baro a pannakitulagko kadagiti Israelita kadagiti masakbayan nga aldaw, kuna ti Apo. Ikabilkonto dagiti linlintegko kadagiti isipda, ket isuratkonto ida kadagiti pusoda. Siakto ti Diosda, ket isudanto dagiti tattaok. Saanton a masapul nga agsisinnuroda wenno ibaga ti tunggal maysa, 'Ammoenyo ti Apo,' agsipud ta ammodakto aminen manipud iti kanumoan agingga iti katan-okan. Pakawanekto dagiti basbasolda. Saankon a lagipen dagiti dakes nga inaramidda." Nagsao ti Dios maipapan iti baro a tulag. Ngarud, imbilangna a daanen daydi immuna, ket aniaman a daan ken saanen a maaramat, agpukaw iti saan a mabayag. Hebreo Kapitulo 9. Adda dagiti allagaden daydi immuna a tulag maipapan iti panagdaydayaw ken iti disso a pagdaydayawan nga aramid ti tao. Nabangon ti maysa a tabernakulo daydi a kinruar a maaw-awagan iti Nasantoan a Disso. Ditoy ti ayan ti kandelero ken ti lamisaan nga ayan ti tinapay a naidaton iti Dios. Iti likudan ti maikadua a kurtina ti tabernakulo, masarakan ti Kasasantoan a Disso. Ditoy ti ayan ti ballitok nga altar a pagpuoran iti insenso ken ti lakasa ti tulag a nakalupkopan iti ballitok. Ti lakasa ti nakaikabilan ti ballitok a banga a nakaikargaan ti mana. Ti nagsaringit a sarukod ni Aaron ken dagiti dua a tapi ti bato a nakaisuratan dagiti bilin. Iti ngatoen ti lakasa, adda met dagiti kerubim a mangiladawan iti dayag ti Dios. Linlinonganda kadagiti payakda ti disso a pakapakawanan dagiti basbasol. Ngem saan pay nga ita ti pannakailawlawag dagitoy a bambanag. Kastoy ti urnos dagitoy iti uneg ti tabernakulo, ket inaldaw a sumrek dagiti papadi iti akinruar a paset tapno aramidenda ti annongda. Ngem ti laeng Kangatoan a Padi ti sumrek iti akin-uneg a paset, ket maminsan laeng iti makatawen. Itugotna ti dara nga idatonna iti Dios gapu iti basolna ken iti basol dagiti tattao a di makaammo nga agbasbasolda. Silalawag nga impaawat ti Espiritu Santo babaen kadagitoy a paganurotan a saan pay a naluktan ti dalan nga agturong iti Kasasantoan a Disso. Bayat ti kaadda pay laeng ti akinruar a paset ti tabernakulo. Daytoy ti mangiladawan iti agdama a panawen. Kayatna a sawen dagiti sagsagut ken sakrifisio, saanda a maugasan a naan-anay ti konsensia dagiti agdaydayaw. Dagitoy nga alagaden maipapan iti taraon, inumen ken nadumaduma a seremonia ti pannakadalus. Agpaayda laeng agingga a dumteng ti tiempo ti panagbalbaliw. Ngem immayen ni Cristo a kas Kangatoan a Padi dagiti naimbag a bambanag nga addan. Dakdakkel ken nasaysayaat ti tabernakulo a pagserserbianna, ta saan nga inaramid ti tao. Kayatna a sawen, saan a paset daytoy naparsua a lubong. Idi simrek ni Cristo iti Kasantoan a Disso, naminsan laeng ken para iti agnanayon, saan a dara dagiti kalding ken ulbon a baka ti intugotna nga indaton, no di ket ti mismo a darana. Iti kasta, naitrabahona ti agnanayon a pannakaisalakantayo. Maugasan dagiti tattao a makuna a saan a nadalus babaen ti pannakawarsida iti dara dagiti kalding ken baka ken dagiti dapu ti napuoran nga urbon ti baka. Ngem ad-adda pay ti pannakabalin ti dara ni Cristo. Ta babaen iti agnanayon nga Espiritu, impaayna iti Dios ti bagina a kas daton nga awan pakapilawanna. Ti darana ti mangugas kadagiti konsensiatayo kadagiti awan serserbina a panagdaydayaw tapno aramidentayo ti pagayatan ti sibibiag a Dios. Daytoy ti gapu no apay a ni Cristo ti nangisayangkat iti baro a tulag, tapno awaten dagiti inayaban ti Dios dagiti agnanayon a bendision nga inkari ti Dios. Maaramid daytoy agsipud ta ti ipapatayna, wayawayaanna dagiti tattao kadagiti salungasingda idi adda pay laeng iti babaen ti immuna a tulag. No adda testamento, masapul nga adda pammaneknek a natay ti nagtestamento. Awan bileg ti testamento no sibibiag pay laeng ti nagtestamento. Sa la adda bilegna kalpasan ti ipapatayna. Dayta ti gapuna a napasingkedan ti immuna a tulag babaen iti pannakaaramat ti dara. Impakaammo ni Moses dagiti amin nga bilbilin kadagiti amin a tattao a kas nailanad iti Linteg. Kalpasanna, inalana ti dara dagiti ulbon a baka ken kalding sana inlimog iti danum. Ket winarsianna ti libro ti Linteg ken dagiti tattao babaen iti hisopo ken lumabaga a dilana. Kunana, Daytoy ti dara a mangpasingked iti tulag nga imbilin ti Dios a tungpalenyo. Winarsianna met ti tabernakulo ken ti isuamin nga alikamen a mausar iti panagdaydayaw. Kinapudnona, kas mayannurot iti Linteg, gistay amin a bambanag maugasanda babaen iti pannakaiparukpok ti dara. Ket mapakawan ti basol babaen ti pannakaiparukpok ti dara. Masapul a maugasan kadagitoy a seremonia dagiti bambanag a naadaw kadagiti nailangitan a pagtuladan. Ngem dagiti bambanag a nailangitan, masapulda dagiti nasaysayaat a daton. Ta saan a simrek ni Cristo iti nasantoan a disso nga aramidenna ti tao ken ladawan laeng ti napaypayso a disso. Simrek ketdi sadi langit, ayanna ita iti sangoanan ti Dios gapu kadatayo. Ti nawen nga sumrek ti Kangatoan a Padi iti Kasasantoan a Disso a mangidaton iti dara ti animal. Ngem saan a namin-adu a simrek ni Cristo a mangidaton iti mismo a bagina. Ta no kasta ti naaramid, mamin-adu met koma nga agsagaba manipud iti pannakaparsua ti lubong. Ngem iti kinaagpaysona, iti pagibusan dagiti panawen, naminsan la a nagparang ket saanen a naulit tapno ikkatenna ti basol babaen iti panangidatonna iti mismo a bagina. Naituding a matay ti tao iti maminsan, ket kalpasanna, ukomen ti Dios. Kasta met a maminpinsan a naidaton ni Cristo a mangikkat iti basol ti adu. Agparangto iti maikadua a daras, ngem saanen a gapu iti basol, no di ket tapno isalakanna dagiti mangnamnama iti iyaayna. Hebreo Kapitulo 10. Saan a naan-anay ti Linteg dagiti Judio. Saan met a pudno a pagtuladan kadagiti napaypayso a bambanag. Aniniwanda laeng dagiti naimbag a bambanag nga umayto. Ti nawen a maidatag ti isu met laeng a kita ti daton. Ni kaanoman, saan a kabaelan ti Linteg a pagbalinen a naan-anay dagiti tattao nga umasideg iti Dios babaen kadagitoy a daton. Ta no agpayso a maugasan ti basol kadagiti agdaydayaw iti Dios, awan koman ti riknada a nakabasol, ket agsardengda metten nga agidaton. Nupay kasta, ti nawen nga ipalagip dagitoy a daton ti basol dagiti tattao. Saan a kabaelan ti dara dagiti baka ken kalding nga ikkaten dagiti basol. Daytoy ti gapuna nga idi umayen ni Cristo ditoy lubong, kinunana iti Dios, "Dimo tarigagayan dagiti sakrifisio ken daton, ngem insaganaannak iti maysa a bagi. Dika maragsakan kadagiti daton a mapuoran iti altar wenno dagiti daton a mangikkat kadagiti basbasol." Iti kasta, kinunak, "Adtoyak, O Dios, a mangaramid iti pagayatam, kas naisurat iti maipapan kaniak iti libro ti Linteg." Umuna, kinunana, "Dimo tarigagayan ken dika maragsakan kadagiti sakrifisio ken datdaton ken animal a mapuoran ken dagiti daton a mangikkat kadagiti basbasol." Kunana daytoy, nupay maidaton amin dagitoy kas mayannurot iti Linteg. Kalpasanna, kinunana, "Adtoyak, O Dios, a mangaramid iti pagayatam." Iti kasta, waswasen ti Dios ti immuna ket isukatna ti pannakaidaton ni Cristo. Babaen iti pagayatan ti Dios, nadalusantayo iti basoltayo babaen iti naminpinsan a panangidaton ni Jesu-Cristo iti mismo a bagina. Inaldaw nga agserbi ti tunggal padi ket namin-adu nga idatagna dagiti isu met laeng a kita ti daton. Ngem pulos, saan a kabaelan dagitoy a daton nga ikkaten dagiti basol. Nupay kasta, indatag ni Cristo ti maymaysa a daton a maipaay iti agnanayon gapu kadagiti basol. Ket kalpasanna, nagtugaw iti makannawan ti Dios. Agur-uray ita sadiay agingga a maparmek ti Dios dagiti kabusorna ket addada iti babaenna. Ngarud, babaen iti maymaysa a daton, pinagbalinna a naan-anay iti amin a tiempo dagiti mapagsanto. Paneknekan met daytoy kadatayo ti Espiritu Santo. Umuna, kunana, "Daytoy ti tulag nga aramidekto kadakuada kadagiti masakbayan nga aldaw, kuna ti Apo. Ikabilkonto dagiti lintegko kadagiti puspusoda, ket isuratkonto dagitoy kadagiti pampanunotda." Kunana pay, "Diakto lagipenen dagiti basbasol ken kinadakesda." Ngarud, no napakawanen dagitoy, saanen a masapul ti daton a mangikkat iti basol. Isut' gapuna, kakabsat, nga adda wayawayatayo a sumrek a situtured iti Kasasantoan a Disso gapu iti dara ni Jesus. Inlukatna kadatayo ti baro ken nabiag a dalan a lumasat iti kurtina. Kayatna a sawen, ti bagina met laeng. Maysa pay, adda naindaklan a paditayo nga agay-aywan iti balay ti Dios. Umasidegtayo ngarud iti Dios iti napudno a puso ken natalged a pammati. Wen, umasidegtayo a nadalus ti pusotayo, nadalusan iti dakes a konsensia, ken ti bagitayo a naugasan iti nadalus a danum. Agtalinaedtayo ngarud a natibker iti namnamatayo agsipud ta mapagtalkan ti Dios a mangtungpal iti karina. Panunotentayo no kasano ti panagtinnulongtayo iti panagayat ken ti panagaramid iti naimbag. Ditayo liwayan ti panagigimongtayo kas ar-aramiden dagiti dadduma, ad-adda pay koma ti panagpipinnarigtatayo ita ta makitatayo nga umasidegen ti aldaw. No itultuloytayo pay laeng ti agbasol kalpasan ti pannakaammota iti pudno, awanen ti uray ania a daton a makaikkat kadagiti basbasol. Awanen ti maaramidtayo no di ag-uray iti nakabutbuteng a pannakaukom ken ti gumilgil-ayab nga apuy a mangikisap kadagiti bumussor iti Dios. Mapapatay nga awan asi ti siasinoman a mangsalungasing iti Linteg ni Moises, no dua wenno tallo a tao ti mangted iti pammaneknek a maibusor iti dayta a tao ket masentensiaan a nakabasol gapu iti panagsaksida. Panunotenyo no kasano ti kadagsen ti dusa ti tao a manglalais iti Anak ti Dios. Mangumsi iti dara a nangpatalged iti tulag a nangugas kenkuana iti basol ken agsao iti maibusor iti managparabur nga Espiritu. Ta ammotayo ti nagkuna, "Siakto ti agibales, siakto ti agdusa." Ammotayo no siasino pay ti nagkuna, "Ukomento ti Apo dagiti tattaona." Nakabutbuteng ti matnag iti ima ti sibibiag a Dios. Ngem lagipenyo ti kasasaadyo iti napalabas. Kadagidi nga aldaw, adu ti sinagabayo kalpasan ti pannakalawlawagyo, ngem saankayo a naparmek. Adda dagiti tiempo a nalalais ken naparparigatkayo iti publiko. No dadduma, siaayatkayo a nakipagsagaba kadagiti kasta ti pannakaidadanesda. Ta nakipagriknakayo kadagiti naibalud. Idi nasamsam dagiti sanikuayo, inibturanyo a siraragsak ti pukawyo ta ammoyo nga addaankay iti nasaysayaat ken mataginayon a sanikua. Isut' gapuna a diyo pukawen ti namnamayo, ta yegna ti dakkel a gunggona. Masapul nga agibturkayo tapno maaramidyo ti pagayatan ti Dios ket awatenyo ti inkarina. Kas nailanad iti Nasantoan a Surat, "Iti bassit laengen a tiempo, umayen daydiay umayto. Dinto agtaktak. Nupay kasta, agbiagto ti nalinteg a taok babaen iti pammati. Ngem no pagpanawanna ti pammati, saan a maragsakan toy kararuak kenkuana." Saantayo a kas kadagiti nangiwaksi iti pammatida ket napukawda. Addaantayo ketdi iti pammati ket maisalakan ti kararuatayo. Hebreo, Kapitulo 11. No adda pammatitayo, ditay agduadua a pumudno. Dagiti namnamaentayo ket natalgedtayo nga adda dagiti bambanag a ditay makita. Gapu iti pammati, nagun-od dagiti tattao idi un-unana ti yaanamong ti Dios kadakuada. Gapu ta adda pammatitayo, maawatantayo a naparsua ti lubong babaen iti sao ti Dios, ket iti kasta, napataud dagiti makita kadagiti saan a makita. Gapu ta adda pammati ni Abel, nangipaay iti Dios iti nasaysayaat a daton ngem ti daton ni Cain. Babaen ti pammatina, nagun-odna ti yaanamong ti Dios kas nalinteg a tao agsipud ta inawat ti Dios dagiti sagutna. Gapu iti pammati ni Abel, agsasao pay laeng uray no natayen. Gapu ta adda pammati ni Enoc, nailisi iti ipapatay. Nayuli ketdi iti ayan ti Dios, ket awan ti nakasarak kenkuana agsipud ta inala ti Dios. Kuna ti Nasantoan a Surat a sakbay a nayuli ni Enoc, naragsakan ti Dios kenkuana gapu iti inaramidna. Ngem no awan ti pammati, saan a mabalin a maparagsak ti Dios. Ta no umasidegka iti Dios, masapul nga patiem nga adda Dios a manggunggona kadagiti agsapul kenkuana. Gapu ta adda pammati ni Noe, impangagna ti balakad ti Dios maipapan kadagiti bambanag iti masakbayan a dina pay makita. Nagtulnog ket nagaramid iti daong a nakaisalakananda a sangkafamiliaan. Gapu iti inaramidna, impakitana a dakes ti lubong ket babaen iti pammati, inawatna ti kinalinteg nga aggapu iti Dios. Gapu ta adda pammati ni Abraham, nagtulnog idi ayaban ti Dios ket napan iti maysa a pagilian nga inkari ti Dios nga ited kenkuana. Pimmanaw iti ilina, nupay dina ammo ti papananna. Gapu ta adda pammatina, nagnaed a kas gangganaet iti daga nga inkari ti Dios kenkuana. Nagyan kadagiti tolda agraman da Isaac ken Jacob, isuda a nagkarian met ti Dios. Ta paspasungaden idi ni Abraham ti siudad a binangon ken inaramid ti Dios, ti siudad a nabangon iti mataginayon a fondasion. Babaen iti pammati, naparaburan ni Sara iti gundaway nga agsikog, nupay baketen agsipud ta nagtalek a tungpalen ti Dios ti inkarina. Nupay naibilang a kasla natayen ni Abraham, timmaud kenkuana ti adu a kaputotan a kas kaadu dagiti bitbittuen sadi langit, ken kas kaadu ti darat iti igid ti baybay. Nagtalek amin dagitoy a tattao iti Dios, agingga iti ipapatayda. Saanda a naawat dagiti inkari ti Dios, ngem nakita ken pinaspasungadanda dagitoy a kari, uray no mabayag pay ti pannakatungpalda. Dida nagaripapa a mangibaga kadagiti tattao a gangganaetda ket agdaldaliasatda ditoy daga. Ta imparangarang dagiti agkuna iti kasta nga agbirbirokda iti bukodda a daga. Saan a ti daga a pinanawanda ti panpanunotenda. No ti daga a pinanawanda ti panpanunotenda, adda koma gundawayda nga agsubli. Ngem tartarigagayanda ti nasaysayaat a lugar. Kayatna a sawen, ti nailangitan a lugar. Isut' gapuna, saan a mabainan ti Dios no awaganda a Diosda, agsipud ta insaganaanna ida iti maysa a siudad. Gapu ta adda pammati ni Abraham, indatonna ni Isaac nga anakna idi suoten ti Dios. Wen, ni Abraham ti nakaitedan ti kari ti Dios. Sisasagana idi a mangidaton iti kakaisuna nga anakna. Daytoy ti gapuna a kinuna ti Dios kenkuana, "Tumaudto dagiti kaputotam ken ni Isaac." Binigbig ni Abraham a kabaelan ti Dios ti mangpagungar. Isut' gapuna nga iti sabali a panao, naisubli ni Isaac kenkuana manipud ken ni patay. Gapu ta adda pammati ni Isaac, imbagana kada Jacob ken Esau, "Bendisionannakayto ti Dios iti masakbayan." Gapu ta adda pammati ni Jacob, binindisionanna ti tunggal maysa kadagiti annak ni Jose sakbay ti ipapatayna. Nagsammeked ni Jacob iti salukodna ket nagdaydayaw iti Dios. Babaen iti pammati, sakbay ti ipapatay ni Jose, imbagana ti ipapanaw dagiti Israelita idiay Egipto. Imbilinna met ti aramidendanto iti bangkayna. Gapu iti pammati, idi nayanak ni Moises, inlemmeng dagiti dadakkelna iti 3 a bulan. Gapu ta nakitada a nalungpo ti ubing, dida nagbuteng a nangsalungasing iti bilin ti ari. Babaen iti pammati, idi nataenganen ni Moises, dina kinayat ti maibilang nga anak ti babai nga anak ti Faraon. Kinaykayatna ti makipagsagaba kadagiti tattao ti Dios, ngem ti panaglak-amna iti di agpaut a ragsak nga ited ti basol. Imbilangna a napatpateg nga adayo ti panagsagaba a maipuon iti Cristo, ngem iti amin a kinabaknang ti Egipto agsipud ta kanayon a situturong ti panangkitana iti gunggona iti masakbayan. Gapu ta adda pammati ni Moises, pimmanaw iti Egipto a di nagbuteng iti pungtot ti ari. Dina kinayat ti agsubli, ta kasla nakitkitaen ti Dios a di makita. Gapu ta adda pammatina, inrugina ti pannakarambak ti Fiesta ti Ilalabas. Pinawarsiana dagiti ridaw iti dara tapno saan a gudasen ti anghel ni patay dagiti inauna nga annak dagiti Israelita. Gapu ta adda pammati dagiti Israelita, binallasiwda ti nalabaga a baybay. Kasda la nagna iti namaga a daga, ngem nalmes dagiti Egipsio idi pinadasda ti bumallasiw. Gapu iti pammati, narba dagiti bakud ti Jerico kalpasan ti panangrikrikos dagiti Israelita iti 7 nga aldaw. Gapu iti pammati, saan a nairaman a napapatay ni Rahab a balangkantis a babai idi napapatay dagiti simmukir iti Dios, agsipud ta siaayat a nangpasangbay kadagiti espia. Ituloyko pay kadi ti agsarita? Awanen ti tiempok a mangibaga iti pakasaritaan da Gideon, Barak, Samson, Jefte, David, Samuel ken dagiti profeta. Babaen iti pammati, pinarmekda dagiti pagarian. Inaramidda ti nalinteg ket inawatda ti inkari ti Dios. Inapputda ti ngiwat dagiti leon. Ineddepda dagiti gumilgil-ayab nga apuy. Nalisianda ti pannakapapatay iti kampilan. Nakapuyda ngem pimmigsada. Nagbalinda a maingel iti gubat ket pinarmekda ti buyot dagiti ganggannaet. Inawat dagiti babbai dagiti napagungar a minatayda. Saan a kinayat dagiti dadduma ti mawayawayaan. Kinaykayatda ketdi ti maparparigat agingga a natayda tapno mapagungarda iti nasaysayaat a biag. Nalalais ken nasapsaplit dagiti dadduma, nakawaran ken naibaludda. Nauborda, naragadida a nagkadua, napapatayda iti kampilan. Nagpagpagnada a sikakawes iti lalat ti karnero wenno kalding. Napanglawda, naidadanesda ken naparparigatda. Saan a maikari ti lubong kadakuada. Nagalla-allada kadagiti let-ang ken bantay. Nagigianda kadagiti abut ken rukib ti daga. Nagun-od amin dagitoy a tattao ti nasayaat a pakasaritaan gapu iti pammatida. Nupay kasta, dida naawat ti inkari ti Dios. Ta adda nasaysayaat a plano ti Dios, saan laeng a para kadakuada, no di pay ket para kadatayo. Panggep ti Dios a kaduatayonto ida nga umawat iti inkarina nga awan ket ti umun-una. Hebreo, Kapitulo